Serah lu mau ngomong apa kek, tapi enggak bakalnya gue bayar lagi. Ayo, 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 ayo. Pukul gua duluan. Nggak bisa. Lu pukul gua duluan. Oke, nggak apa-apa gue pukul duluan. Tapi kalau gue pukul ucus lu berantakan gimana? Gua tanggung jawab. Tapi kalau gua pukul perut lu, sampai kamu hilang, gimana lu? Kalau hilang emang burung. Iya, terserah lu. Kenapa? Ayo kita mulai. Ayo. Aduh, dari tadi ke makanannya. Lu tahu perut gue udah keloncongan, lapar. Sebenarnya kita mau pesan dari tadi, tapi kagak tahu. Kagak tahu belinya di mana ya, Mr. Robert ya? Kagak tahu siapa yang mau bayar. Pakai nasi dong, biar kenyang. Pakai nasi. Ya pakai nasi buat lauknya ini. Jangan pakai nasi, pakai tape. Lagi ngapain? Anak-anak ame mantu-mantu gue kayaknya nggak ada perhatian banget sama gue. Aduh, malah tambah deket tuh sama si Leman. Udah sabar aja deh, Bos. Si Leman juga ntar bentar lagi pergi cabut. Yang ada ntar semua pada deket lagi yang Babe. Gimana sih? Ya untung ada lu masih perhatiin gue. Iya, Be. Ini bukan punya bos Babe dong. Lu punya siapa nih? Punya bos Leman. Lumayan, 100.000 sekali ngebikin kopi. Oh, jadi gitu loh. Makanya gaji lebihin. Khas Amerika ini. Bos Leman, kopinya nih. Terima kasih. Sebentar, sebentar, sebentar. Uhuy. Mau diajar ya. Baik bener, Leman baik bener ya. Kopi aja masih dapet duit. Saya kan orang kaya. Aduh. Enggak ngeliat ada kaki. Kenapa emang? Kenapa emang? Lu rasa dicak mau nggak? Ya elah lo. Panjang mulut lu. Gang, anterin gua ke bank yuk. Ngapain ke bank? Duit di kantong gue masih banyak. Ini aja pakai. Belagu banget sih lu jadi orang. Abeh, maaf Beh. Tangan lu lagi gatel. Gatel kenapa? Gatel kayaknya mau dapet duit. Dengar, kalau gatel, gatel jangan pakai itu. Pakai ini. Woi. Tuh. Begitu. Kalau ayah ini deh, semalam mimpi ketiban bulan. Kayaknya mau ketiban rezekinya. Pantes semalam gelap nggak ada bulan. Bulannya gedibanin lo. Kalau menurut ramalan bintangnya Diding nih, kayaknya Diding bakal mau dapat rezeki mendadak deh, Be. Mendadak. Tahu dong kalau mendadak-mendadak. Ramalan gua, bintang lu Libra. Hah? Jadi bentuknya kayak kambing domba. Nih, nih, nih. Nah, kalau misalnya Bang Ucok kagak pergi, Ipa juga pasti dapet ya. Lu pengen duit? Bilang. Ini apa? Oh, lu pada sekarang mendingan nemenin si Leman daripada nolongin gue. Iya gitu, gitu. Hah? Gak juga sih. Dengar ya, John. Makanya jadi orang jangan kebangetan pelit. Lu jangankan duit lu diminta orang, dosa lu aja dipinta nggak boleh. Kalau ngomong jangan sembarangan. Lu yang pelit. Gigi lu copot aja lu telan. Gua kirain ninja makanya gua telan. Dasar lu. Jadi maksud lu apa ngatain gua meribut? Hah? Emang gua takut apa? Jangan, biarin. Pengen tahu. Sabar, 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 sabar. Lu datang ke rumah cuma mau bikin ngaco aja. Udah, Bapak, udah. Udah deh, Be. Aduh. Bang Leman gak usah maju, Bang Leman gak usah Emang maju. udah maju. Oh. Macem-macem si Leman. Udah deh, mendingan Om Leman itu nggak usah diladenin. Udah biarin aja. Pokoknya Babe itu pasien, pasien, oke? Be pasien. Passion kali, Po. Ingat beda, lupa ya. Yang bininya orang bule siapa? Siapa? Oh, beda aja. Yang bininya orang Jawa tahu kalau itu passion. Babe, udah Om Leman mah kagak usah diladenin. Jangan bawa-bawa emosi, udah. Si Leman tuh harus dikasih pelajaran. Kalau kagak dia bakalan melunjak tuh orang. Aduh, udah deh, Be, biarin aja. Yang penting kan kita punya taktik. Taktik apaan? Taktik apaan? Nih, nih. Gorengan buat apaan tuh? Aduh, ini penggorengan tadi masukin ke dalam bajunya Babe. Begitu nanti Babe mau dihajar, jepret. Babe nggak bakal kesakitan. Yang ada si Leman ntar nyut, nyut, nyut. Remuk jarinya. Pinter juga lu. Iya, bener si Mana Diding sih? nih. Pakai deh. Coba, nih, ayo deh. Apa lagi sih, Po? Apa sih? Saya masih ada telurnya sepotong, Babe. Enak. Om Leman. Ini senjata untuk mengalahkan Babe. Waduh, gua kirain lu bawa golok buat gua berantem. Gua nih mau adu silat, bukan adu bikin telur ceplok. Oh, sabar dulu. Mana sih lu? Ini gunanya untuk dimasukkan ke dalam badan. Begini nih. Terus? Nanti kalau Babe mukul Om Leman, bletak, weng, kesakitan dia. Itu loh fungsinya. Otak lu ternyata bagus juga tuh. Geng gitu loh. Tapi Apa nih? ada harganya. Karena aku belinya di Brasil, Om. Ini beli di Brazil. Iya. Lu nggak kedean bohongnya? Loh, Di Tenabang nih asa banyak duit tuh, pala lu keurugan. Ngerti? ini belinya di Brazil, Om. Bener nih. Kalau nggak percaya coba ngaca-ngaca, coba Om ngaca. Wuh. Yes. Kayak anu Peter Pan loh. Tuh, Tengku Wisnu. Ya dia. Bener lah. Gede banget bohong lu dah. Bener Om, pokoknya ini fungsinya itu bisa buat ngalahin Babe, tapi ya mesti dibayar karena memang ada harganya. Terserah lu mau ngomong apa kek, tapi enggak bakalnya gue bayar lagi. Ayo, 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 ayo. Pukul gua duluan. Nggak bisa. Lu pukul gua duluan. Oke, nggak apa-apa gue pukul duluan. Tapi kalau gue pukul ucus lu berantakan gimana? Gua tanggung jawab. Tapi kalau gua pukul perut lu sampai kamu hilang, gimana lu? Kalau hilang emang burung. Iya, terserah lu. Kenapa? Ayo kita mulai. Bareng-bareng ya, bareng-bareng. Bisa sih. Bagaimana sih ini ya? Aduh, bisa Lagi dong. Kok bisa begini sih? Aduh, sakit Oh, tau. iya, sakit. Sakit banget. Oh, kok bisa begini sih? Bapak Permisi. Ya. Ya. Benar ini rumahnya Pak Jojon yang temannya Bang Leman? Ah, ya, saya Jojon. Tapi bukan temennya Leman. Maaf ya Mbak ya. Mbak ini kesini ada urusan apa ya? Iya. Saya nyariin Bang Leman. Emang situ siapanya Om Leman? Saya pacarnya Bang Leman. What? Gak mungkin. Impossible. Emang sebel kenapa? Awah. Ini kesempatan Bos Babe untuk ngalahin si Bos Leman. Caranya gimana? Aduh, udah cepetan gaet tuh perempuan. Gaet pacarnya biar nyamuk tuh si Bos Leman. Bener lu, pinter lu. Mbak, emang ngapain sih nyari Bos Leman?